Пу олаңай ла тоғыс чорығы полған. Культура министрінің тоғызын толдырчатхан Светлана Окольникова Асхыс аймааның культура учреждениелері ирткен чылда хайди тоғынғаннарын таныхтаан. Олар нинҷе пар ӱлӱкӱн пайрамнарны уғаа пӧзік синде иртірчелер. Олғаннар аймах кӧг тиріглерінең, ол санда хакас чонының кӧг тиріглерінең ойнирға ӱгренчелер. Аймах пасха марығларда чиңіс тутчалар. Че иң не ӧӧні Пилтір аалда паза Тӧӧ пазы посёлоктағы искусство школаларында килкім тыхтағ тоғыстары иділ парған. Ідӧк пӱкӱлезінең Чоғархы Асхыстағы культура туразы наачылалған. Прай ол тоғыстарға ахча «Культура» национальный проект хоостыра пирілген. Аймахтың культуразына паза пір улуғ хозым — ол Асхыс посёлоктағы музыка школазына алынҷа тура пирілгені. Пір районда, мин сағынчам, глава районный бюджеттең ахча пирбеен пӱдірерге именно пу, ниме, школа искусства. Посёлок Аскизта, ниме, музыкальный школада ремонт иділ парған, капитальный ремонт ол зданиенің иділ парған полностью районный бюджетный ахчаға. Ол глава района, потому что, ну, мағат, культураға пістің піди харах салча тигі. Асхыс аймағы килкім муниципальный пӱдіс. Че библиотекаларны алза, пу тусха читіре аал-посёлоктарда ікі ле модельный библиотека, Ӱс Чул паза Индіркі Паза аалларда. Светлана Анатольевна модельный библиотекалар санын хозардаңар чоох апарған. 2022 чылда Асхыс аймааның ӧӧн библиотеказы пӱкӱлезінең наачылал парған. Амды аны наа оңдайнаң тоғындырарға пӧгін турча. Анда кӧп аймах пасха документтер чыырға кирек. И пу разында піс дизайн-проект прай, ниме, хайди, договор заключили, прай ниме ит салғабыс, нинҷе кирек полған ахча тӧлел парған. Ну, пістің ол подрядчигібіс, кемнең хада піс заключили контракт, ол кізі чох пол парған. Ноябрь айда. И пістің ол тоғыс читіре иділбеен. Сағынчам, пу чылда піс аны, ниме, ит аларбыс читіре. Тоғазығда Пушкиннің картазын ӧткін тузаланардаңар чоох парған. Аймах ойын-кӧзідіглер иртіріп, культура учреждениезінің посха ахча тоғынып алар оңдайы пар. Ідӧк гранттар утып, кӧп тоғыс идіп аларға чарир. Че аалдағы культура тоғынҷылары анаң ӧткін тузалан полбинчалар. Сағынчам, полыс пирерлер гранттар пазарға. Анаң найлы сидіксінчебіс гранттар пазарға. Наа аппаратура алып аларға сағыс пар. Прай клубтарда, ой, ниме, капитальный ремонт идерге кирек. Чылдаң чылға культура тоғынҷыларын чиит кадрлар сури паза чал ахчазы сағыссыратча. Че аны тиксі хазна синінде пӧгері халча. Ӱгретчілерге паза имҷілерге хабазар программа осхас программа поларға кирек. Алексей Боргояков, Алексей Бурнаков, хабарларға.